Primeiru-Ministru deklara nasaun barak hakarak apoia dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, bainaka estranjeiru sira ne'ebé mak mai Timor-Leste hato'o sira-nia inisiativa hodi apoia dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Xefe Governu afirma desizaun Timor-Leste nian ba ASEAN nu'udar membru plenu sei lori pasu pozitivu, tanba loke dalan ba nasaun seluk ne'ebé hakarak apoia Timor-Leste iha setór ne'ebé sira bele. Ho kontaktu ho estranjeiru sira ne'ebé mai, sira mós hatene, sira ami akompaña, ami haree katak imi halo buat barak, mas seidauk halo buat hotu-hotu. Foin daudauk hasoru ho embaixadór husi Kanadá, nia lori kompañia boboot sira husi Kanadá mai, ne'ebé mós hakarak ajuda, hotu-hotu hakarak ajuda. Tanba sai membru ASEAN nian mós, maka foti, hanesan, foti ita-nia naran ba iha rai barbarak, hodi dehan, oh, ita bá tanba rai foun ida iha ASEAN nia laran, i rai ne'e mós, se ita kontribui ba rai sira seluk iha ASEAN, sira agora iha ne'ebá, ita ne'ebé, ohin mós hasoru malu ho prezidente kompañia boot ida, ho sira seluk fali mós, hodi sira ikus mai. Ohin ko'alia liu de'it, mas depois maka sira mós hasoru ona ho Ministru Petróleu, hasoru malu ho Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus. Daudaun ne'e Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru kontinua promove Timor-Leste iha mundu, liuliu sira-nia vizita Estadu no privadu ba nasaun sira, no atu gaña emprezáriu sira mai investe iha rai-laran, hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Agostinho da Costa, GMN.